السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك أرحم الرحمين يا أرحم الرحمين يا أرحم الرحمين رحمنا برحمتك الواسعة وعافنا وعفونا وعلى طاعتك وشكرك عنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وأرض عنا يا كريم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا أكرم الأكرمين واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولمن علمنا وَعَلَّمْنَا وللمعلمين المتعلمين اللهم اغفر ارحم المعلمين المتعلمين، اللهم اغفر رحم المعلمين المتعلمين، واغفر لجميع المسلمين المسلمين برحمتك الراحمين، وارحم أهل القبور من المسلمين المسلمين، اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين المسلمين، اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين المسلمين، وارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور، اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور، sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sallam Alhamdulillah Rabbil Alimin Alhamdulillah Rabbil Alimin Jum'at Rahmatullah Allah sekalian Kita lanjutkan bersama Tafsir Al-Munir Yang kita ambil Urayanya dari beberapa sumber lagi Tentang Al-Fatihah ya kita baru bicara tentang Labzul Jalalah Ar-Rahman Ar-Rahim Sekarang kita nak teruskan Lembaran yang bertajuk mengenal nama dan sifat Allah dalam Al-Fatihah Kita teruskan Arab Arab tu ya maknanya sangat luas Bukan hanya Tuhan Pilihan pertama kita buat di sini Penterbiah Allah tu murabbi bahasa Arabnya murabbi ya. Murabbi penterbiah. Kita ini diterbiah, kita ini dididik, kita ini diajar. Macam mana Allah mengajar kita? Dikasihnya kita sehat, dikasihnya kita akal, dikasihnya kita ilmu, dikasihnya kita keimanan, dikasihnya keyakinan. Subhanallah, dijauhkannya kita dari dosa dan maksiat, dijadikannya orang tu jijik melihat dosa dan maksiat benci terhadap dosa dan maksiat. Hmm. Ada ayatnya tu dalam surah Al-Hujurat ya. Bagus dibaca jadi doa agar kita jijik dan benci melihat dosa dan maksiat. Surah Al-Hujurat. Wa karri الْكُفْرَ kufra wal وَجَعَلْنَا wal isyan waja'alna minar rasyidin. Waladliya surah Al-Hujurat sebelum surah al qaf saya sudah surah al-fatih al-hujurat alaman 516 Alaman 516 ayat 7 wa'lamu anna ya. fiikum rasulullah boleh dibaca ayat ni ya, ya. wa'lamu Wa a'udzu billahi minasyaitanir rajim واعلموا ان فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئك هم الراشدون yang di highlight walakinallah habbaba Allah itu menumbuhkan kecintaan kemarin kita ada doa cinta ya Allah marzukna hubbak di sini Allah tu habbaba ilaikumul al iman Allah mendidik kamu itu untuk mencintai iman wa zayyanahu fi qulub fi qulubikum iman itu dihiasinya dalam hati kamu bila kamu duduk di masjid oh untungnya, oh enaknya, oh bahagianya duduk di masjid. Ha. Wa zayyanahu fi qulubikum, dihiasinya iman itu di dalam hati Anda. Wa karra ilaikumul kufra. Allah tanamkan kebencian terhadap kekufuran, wal fusuq terhadap perbuatan fasik, wal insyan terhadap segala kemaksiatan. Inilah tarbiyah Allah. Benci melihat maksiat. Jangan lagi tengok, jangan lagi baca, jangan lagi kopi, jangan lagi pes, jangan lagi bincang. Hmm. Delete dalam memori, buang dalam memori. Ulaika humur rasyidun mereka lah yang dibimbing Allah kehidupannya. Itulah yang betul betul perjalanan hidupnya. Jadi jadi bila diolah jadi doa, bunyinya macam mana? Allahumma habib ilainal iman. Coba kita baca Allahumma habib ilaina al iman. Allahumma habib ilaina al iman. Wazayinhu fi kulubina. Wakarih ilaina kum tu tukar dengan na. Wakarih ilaina al kufra wal fusuka wal asyan. Wajalna min al rashidin. Itu doanya selalu dibaca oleh orang-orang yang saleh ini ya Allah mahabbib ilaina aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karri ilaina alkufra wal fusuqa wal asyan, waj'alna minar rasyidin jadi berapa benda yang diminta pertama agar iman itu kesukaan dan kecintaan kita yang kedua agar hati kita dihiasi dengan iman dan perkara-perkara yang berkenaan dengan iman dengan amal saleh yang ketiga agar kita jijik dan benci kepada kekufuran yang keempat agar jijik dan benci kepada perbuatan fasik. Yang kelima agar kita jijik dan benci alergi terhadap kemaksiatan. Cantiknya terbiak Allah ya. Yang keenam agar kita mencapai target ar-rasyidun. Orang yang dibimbing Allah perjalanan hidupnya. Orang yang istiqamah, orang yang saleh, orang yang taat, orang yang bertakwa. Ayo kita baca Allahumma habbina ilainal iman wazayyinhu fi qulubina wa karih ilainal kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna minar rasyidin. Nanti boleh ditulis dengan baik ya akan di-send nanti. Subhanallah, itulah Allah tuh penter, penterbiah mendidik kita ini. Macam mana Allah menterbia? Inilah salah satu kaidahnya di sini. Allah, Allah tanamkan kecintaan dalam hati terhadap keimanan, dihiasinya iman dalam hati kita itu, dan dihiasinya hati dengan kebencian terhadap perbuatan kufur, fasik dan kemaksiatan, dan dijadikan kita tergolong orang yang rasyidun. orang yang dibimbing oleh Allah, orang yang mendapat hidayah Allah, orang yang betul cara hidupnya. Itulah tarbiyah Allah antara lain. Yang kelima al-Malik. Malik itu ada dua kira ada, ada Malik, ada Malik. Dua-dua betul. Malik kalau kalau maknya itu panjang pemilik artinya. Kalau Malik raja, penguasa. Allah itu juga pemilik Allah juga raja dan penguasa. Penguasa di mana? Yaumuddin. Pada hari pembalasan kelak. Sebenarnya bukan hari pembalasan saja, sekarang juga Allah itu raja, Allah itu penguasa juga, bukan nanti saja, sekarang juga. Karena Allah itu Rabbul Alamin, di antara makna Rabb kita lihat di bawah pemilik. Di antara maknanya pemilik, penguasa. Hmm. Baik. Kita lihat poin nomor enam. Allah itu ma'bud. Diambil daripada iya kanak budu. Allah itu ma'bud. Tuhan yang disembah. Hidup ini ibadah. Hidup ini ibadah. Kita ini hamba. Kita ini hamba sahaya. Hamba abdi. Yang mesti akur dengan ma'bud. Iyaka na'bud. Hidup ini adalah ibadah. Tidur ibadah, bangun ibadah, datang ke masjid ibadah, duduk di masjid ibadah, keluar lagi nanti ibadah. Ibadah ya. Allah itu ma'bud yang kita sembah. Jadi kita cara hidup kita mesti akur sesuai dengan ketentuan al-ma'bud. Baik. Dalam iyyaka na dalam iyyaka nasta'in, Allah itu musta'an. Apa maknanya tempat minta tolong? Ah. Melayan siang dan malam. Melayan 24 jam. Orang beriman orang yang selalu bergantung kepada Allah. Ketergantungan hatinya kepada Allah 24 jam. Ketergantungan hati 24 jam. Di samping kita minta kepada Allah menjaga kesehatan jasmani, terhindar pada COVID-19. Contohnya ya. Kita minta Allah menjaga kesehatan jasmani kita, masyarakat kita, umat kita, kita juga minta dibimbing rohaninya. Karena kehidupan itu bukan hanya jasmani, rohani juga. Kemar kemarin kita ada sorat tentang surah At-Tariq. Yaumatu al-sarair, pada hari kiamat besok hati akan dicek. Hati akan diperiksa apa isinya? Apa isi hati orang itu? Adakah beras ber berisi dengan benda yang disebut dalam surah hujurat tadi apa pengisiannya dalam surah hujurat mencintai iman menghiasi hati dengan iman membenci perbuatan fasik kufur dan maksiat itulah menghiasinya subhanallah maka kita selalu minta tolong kepada Allah agar membimbing kita ini itu maka perlu banyak banyak zikir ya banyak zikir Orang yang berzikir itu menunjukkan dia itu minta ditolong oleh Allah. Allah itu musta'an. Nah, dia ambil daripada iya kanak nak iya kan Kita itu perlu pertolongan Allah 24 jam. Mengendalikan kesehatan jasmani. Mengurus kehidupan rohani juga. Kalau kalau kita tidak minta tolong kepada Allah. Jangan-jangan nanti orang itu diambil alih oleh musuh Allah. Orang orang itu diambil oleh musuh Rasulullah. Jangan lupa ya Allah tuh al mustaan. Allah tuh al mustaan. Seterusnya ihdi Suratul mustaqim di sana ada sifat al hadi. Ada al hadi. Pembimbing dan penuntun. Pemberi hidayah. Pemberi ide-ide yang bernas. Karena orang itu minta tolong dalam iya karena maka dalam idina orang itu akan dibimbing Allah. akan dituntun oleh Allah. Allah itu menuntun hambanya 24 jam. Bukan dalam solat saja, bukan di masjid saja ya. Kemudian Allah itu al-mun'im. Dari mana diambil? An'amta alaihim. An'amta itu pemberi nikmat. An'amta itu yang melimpahkan rahmat dan nikmat jadi Allah itu mun'im. Nah, ini sifat yang kesembilan ya. Al-mun'im. Pemberi nikmat. Kepada siapa? Ah, dalam fatihah ini ada tiga kategori manusia. Dalam fatihah ada tiga kategori manusia. Satu yang terpakai, yang diambil. Dua, dijauhi. Siapa yang nomor satu? Dan alaihim orang yang mendapat nikmat bimbingan Allah dalam tafsir dikatakan orang yang berilmu dan beramal itu kesimpulannya dalam dalam ayat sudah disebut mereka itu ada empat golongan ya an-nabiin was-sidnikin was-yohada was-salihin tapi rumusannya dibuat ulama Siapa itu anamta alaihim orang yang berilmu dan mengamalkan ilmunya. itu kategori pertama. Kategori kedua almaghduh alaihim siapa mereka berilmu tidak beramal. Almaghduh alaihim kedua ya berilmu tapi tidak beramal tidak mengamalkan ilmunya. Siapa mereka itu nomor satunya Yahudi Yahudi. Ya. Tengok tentang Yahudi dalam Quran mereka berilmu tapi amal, tidak, tidak diamalkan ilmunya. Ha. Mereka tahu tahu Nabi Muhammad tapi tak akur dengan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena iri, karena dengki. Kenapa dengki? Kenapa pula bangsa Arab jadi Nabi? Kenapa tidak kami? Katnya, dipikirnya Nabi itu untuk orang untuk mereka saja. Tengok alaman dua tiga. Ayat 146 di atas Orang Yahudi itu tahu Ayat 146 di atas ya A'udzubillahimina syaitanir rajim al atainahumul kitab ya'rifunahu Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum وَإِنَّ فَرِيقًا مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ kitab Ahlul kitab itu nomor satu sekali Yahudi ya'rifunahu ya kenal baik dengan Muhammad kama ya'rifuna ya abna'ahum seperti mana mereka mengenali anaknya sendiri tahu sifat-sifat Muhammad itu Muhammad itu betul jadi nabi Tapi tak mau menyingkapkan hakikat, ditapoknya, disembunyikannya, dipindahnya buku suci, kitab suci mereka tentang Muhammad ditukar semuanya. Ah, Subhanallah. Ada seorang tokoh Yahudi ya di awal Rasulullah berhijrah ke Medina. Tokoh Yahudi ini orang alim, yang jujur, yang ikhlas. Jadi waktu Rasulullah datang ke Madinah sama, sama kali dijumpa Nabi Muhammad, dia kenal Nabi Muhammad. Dia tengoknya ini betul lah ini Muhammad yang disebut dalam kitab suci kami ini. Sifat-sifatnya betul. Lalu dia beriman. Bersyahadah. Dia bersyahadah. Lantas dia pekat dengan Nabi Muhammad macam mana nak menarik bangsanya bangsa Yahudi ke dalam agama Islam. Ah, baik, dia berbincang dengan Rasulullah macam mana nak menarik kaum Yahudi memeluk agama Islam. Lalu dia cakap beginilah caranya. Sekejap lagi rombongan Yahudi akan datang. Jadi kalau mereka datang nanti tanya saya ini siapa saya ini dia namanya Abdullah bin Salam namanya tahukah kamu dengan Abdullah bin Salam tanya mereka masuklah rombongan orang Yahudi Abdullah bin Salam tadi bersembunyi bersembunyi di petapok dia bisa bila masuk orang Yahudi orang Yahudi macam percaya juga dengan Nabi ini pada zahirnya betul juga ini Muhammad. Kemudian Rasulullah tanya, "Kamu kenal tak Abdullah bin Salam?" Wah itu pemimpin kami. Orang yang kami dulukan selangkah, kami tinggikan saranting, orang yang kami hormati, yang kami agungkan dia." Sekali Abdullah bin Salam tadi keluar dari persembunyiannya, "Ah saya saya sudah bersyahadah. Saya sudah masuk Islam. Ayo kamu bersyahadah." kamu ini paloi katanya kamu ini tak betul kamu ini orang jahat subhanallah begitulah orang Yahudi itu pemimpinnya sendiri, ulamanya sendiri sudah masuk Islam orang yang dipercaya tokoh, tokoh nomor satu mereka masuk Islam bila di, diistiharkan bahwa dianya masuk Islam Oh, kamu ini pembuyok katanya. Kamu ini penipu. Coba tu ya. Itulah berilmu tidak beramal itu al maghdubi alaihim Orang yang tak berilmu, orang yang berilmu ada ilmunya dia tak buat. Dia dia khawatir tergolong dalam kategori kedua. Yang berilmu beramal nomor satu ya. Yang ketiga adalin. Beramal tanpa ilmu, sesat. Beramal tapi tidak ikut ilmu, tak ikut cara yang betul. Jadi, tiga kategori dalam Fatihah: berilmu dan beramal, beramal, berilmu dan beramal nomor satu, berilmu tanpa amal nomor dua, beramal tanpa ilmu nomor tiga, senang. Itulah masyarakat ini. Yang diminta nomor satu, ihdina as-siratul mustaqim, bimbinglah kami menuju jalan, yang betul. Jalan siapa? Alladzina an'amta alaihim, jalan orang yang berilmu dan beramal, yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ghairul alaihim, bukan jalan orang yang ada ilmu tapi dia tak buat. Ini dalam ayat ini kita baca lagi ya, ayat tadi tuh ya'rifunahu ya kama ya'rifuna ya abna'ahum ha, kita baca lagi ayat 1 4 6 a'udzubillahi minasyaitonir rajim alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu ya ya'rifunahu kama ya'rifuna ya abna'ahum وَإِنَّ فَرِيقًا مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ Orang يَعْلَمُونَ Orang-orang ahlul kitab Yahudi itu Mereka kenal betul persis Mereka kenal persis Kenal betul dengan Nabi Muhammad Seperti mengenal anak-anaknya sendiri Sifat-sifat Nabi Muhammad adalah dalam kitab suci mereka Tapi mereka padam, mereka tukar Wa inna fariqa minhum segelintir golongan Yahudi itu layak -haq menyembunyikan fakta yang benar wahum ya'lamun mereka tahu Subhanallah. Di sini adalah punca bencananya ya. Di sini punca bencana juga. Tengok juga ke belakang ayat nomor. Tengok juga ayat ke belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, ayat 89 halaman 14 wala ma ja'um ayat 89 halaman 14 ini sifat-sifat jelek Yahudi yang mereka tahu kebenaran tapi mereka sembunyikan auzubillahi minasyaitonirrajim ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين نسأل الله العفو والعافية ولما جاءهم كتاب بلا mereka didatangi Al-Quran bila Quran sudah ada sudah diturunkan min indillah dari sisi Allah Musaddiqal lima ma'hum menyokong membenarkan kitab suci mereka sendiri selaras isinya wa kanu min qablu 'ala kafaru sebelum datang Muhammad sebelum turun Al-Qur'an mereka menunggu-nunggu kedatangan Muhammad menunggu-nunggu Al-Qur'an diturunkan Selalu berdoa kepada Allah bertawasul berkat kedatangan Rasulullah. Mereka berperang, mereka berperang melawan orang kafir bertawasul mengambil berkat Rasulullah yang akan ditunggu-tunggu kedatangannya. Falamma ja'ahum bila Rasul sudah muncul, Al-Qur'an sudah turun. Ja'ahum ma'arufu, sudah datang yang dikenalnya dalam kitab sucinya. Kafaru bihi mengingkarinya. Fa la'natullahi 'alal kafirin. Allah melaknat orang yang kafir. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata billah. Tengok juga dalam surah as saf Dalam surah as saf ayat eh 28 barangkali ya. Ada juga ceritanya di sana tentang ...cerita Ahlul Kitab. Hmm. Tengok di sana. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tentang kaum Nasara. Alaman 552. Ayat 6. Surah As-Saff. Alamah lima lima dua ayat enam. Wa Isa bin Maryam. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa izqala Isa bin Maryam. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima ma Mudahnya lima, antara kedua-dua dari Taurat dan mukhbiran dengan Rasul yang akan datang dengan nama Ahmad. Jadi, apabila mereka mendengar tentangnya, mereka Nabi Isa menyampaikan penjelasan kepada kaumnya Bani Israel saya ini Rasulullah ini Rasulullah ilaikum. saya ini Rasulullah musaddiqal lima baina membenarkan menyokong kitab suci Taurat dan mubashir menyampaikan berita gembira tentang kemunculan seorang Rasul nanti namanya Ahmad nanti akan datang kemudian hari Rasul namanya Ahmad dan disampaikan disampaikan oleh Nabi Isa kepada kaumnya falam majahum bil ketika Rasulullah sudah muncul diutuskan membawa keterangan yang jelas tentang kenabiannya ini tidak ada ini ini tipu ini begitulah sifatnya orang Yahudi dan Nasrani. La haula wa billah. al-afwa wal afiyah. Jadi tiga kategori kata ulama dalam surah Fatihah ya, orang yang berilmu dan mengamalkan ilmunya an'amta alaihim, orang yang berilmu tidak menerapkan ilmunya al-maudhubi alaihim, ad-dallin, orang yang beramal tanpa ilmu. Nasallahu al-afwa wal afiyah. Baik, kita lihat di belakang sedikit, cantiknya di sini keterangan tentang Al-Fatihah juga, indahnya Al-Fatihah. Al-Fatihah ini ternyata bila dikira hurufnya kata ulama 139 huruf. Hmm. Ayo kita baca sekali ya. minasyaitonirrajim. <tik> bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman rahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdinas al-sirata al-mustaqim al mustaqim Siratal al lazina an'amta alayhim Ghayri al-maghdubi Amin Jumlah hurufnya sudah dikira ulama 139 huruf. Jadi bila kita baca sekali baca berarti tambah nol di belakang ya. Berarti berapa? 1390 nilainya dibaca sekali. Ha. kalau kita baca Fatihah dari masjid ke rumah, berapa dapatnya? Mungkin dapat 20, mungkin dapat 30. Nah, ha, itulah amalan yang dikehendaki dalam Islam. Fatihah ini mengandungi hikmah dan pengajaran yang luar biasa. Setiap kali saya si hamba membaca Al-Fatihah, Allah akan merespon bacaannya sebanyak lima kali. Khasnya waktu solat. Nah, tengok di bawah. Bila kita baca, Alhamdulillahi Alamin. Allah menjawab, Hamidani Abdi. Hambaku memuji aku. Sukanya Allah mendengar pujian hambanya. Kekasihnya memuji sang kekasih. Kekasih memuji kekasih Kekasih yang suka dipuji Allah itu suka dipuji Yang wajib dipuji Suka dipuji dan wajib dipuji Memuji orang yang memujinya Memberi nilai Memberi ganjaran Menjaga, memelihara orang yang memujinya Bila kita sebut Ar-Rahman Ar-Rahim Allah menjawab asna alayya abdi hambaku menyanjungku masih memuji ya sanjungan tu pujian maliki umiddin majadani abdi hambaku mengagungkan aku masih memuji basmalah memuji hamdalah memuji ar-rahman rahim maliki umiddin semua memuji ha. baru iya kana budaya kana stain Allah jawab hadza baini wa abdi wa li abdi masaal ini bukan memuji ini meminta ini berikrar berikrar dan meminta lalu Allah menjawab apa ini antara ku dan hambaku hambaku akan memperoleh apa yang dipintanya jadi niatkan apa hajat kita dalam ia kana budi kana stain kita niatkan itu apa kita nak minta nak minta kesehatan jasmani rohani terhindar pada covid Nak kita dihiaskan hati kita dengan iman Nak kita dihiaskan hati kita dengan cinta Nak dihiaskan hati kita dengan jijik kepada dosa kemaksiatan dan kekufuran ah. Minta Semacam ia kan nak berikan itu minta Minta ah. Termasuk inti permintaan Ihdinas siratal mustaqim Bila orang itu membaca hidin surat al-Mustaqim, surat al-Dzi'nan amtahalhi murid-muridmu yang allah ta'ala al dinyatakan Allah jawab, hazal yang abdi, wal yang abdi Ini adalah habuan hambaku. Hambaku akan memperoleh apa yang dimintanya. Art artinya dapat, dapat yang dimintanya. Baca saja al-fatihah dengan penghayatan. Baca dengan penghayatan. Hayati respon Allah belajar tentang macam mana Allah merespon bacaan hambanya doa hambanya inilah keindahan al-fatihah jadi jangan pernah tak bersemangat membaca al-fatihah karena kita bercakap dengan ar-rahman ar-rahim kita bercakap dengan rabbul alamin kita bercakap dengan malik yaumiddin kita bercakap dengan al-musta'an kita bercakap dengan al-ma'bud dengan... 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 seperti yang diterangkan di sebelah tadi Baiklah ya. Ini pula nama-nama Al-Fatihah yang tercatat dalam tafsir Al-Qurtubi jilid 1 halaman 111 dan 113. Di antara namanya Al-Fatihah lah ya, pembukaan. As-Salat, doa artinya. As-Syifa, ubat penawar. Fatihatul Kitab, pembukaan. Kafiyah, pencukup. Umul Kitab, Umul Quran, Ibu Al-Quran. Rukiah doa ataupun jampi Wafiyah, pencukup Kafiah pencukup Al-Fatihah Nama yang paling popularnya Ataupun umul kitab ataupun umul Quran Sifat juga Menurut Muhallab rahimahullah Seorang Ahli tafsir Seperti yang dikatakan tadi Tempat fokus berdoa Waktu kita membaca Iyaka na'budu Iyaka nasta'in Mintalah di situ ha? Mintalah di situ Iya kana budu iya kana stain. Sementara menurut ulama lain pendapat sebagian ulama juga al-fatihah itu adalah semuanya ubat rukyah. Bukan bukan mesti di iya kana budu iya kana stain saja. Oleh itu si mukmin sangat digalakkan membaca al-fatihah dalam kehidupan sehari-hari karena surah mulia ini sangat besar fadilatnya. Begitulah ya. bagusnya kalau ada dua orang Uh, satu membaca membaca ayat contohnya bismillahirrahmanirrahim yang satu lagi hamidani abdi uh, antara suami dengan isteri kah suami membaca ayat isteri membaca jawaban Allah uh, coba dipraktikkan hari-hari nanti akan tertanam dalam hati kecintaan terhadap al-Fatihah suami membacakan ar isteri membaca asna alayya abdi suami membaca malikumiddin Si baca majadani abdi itulah jawaban Allah. Begitulah seterusnya ya. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Amin arbal alamin. Allah mazidna wala tangkusna wa akrimna wala tuhinna wa atina wala tahrimna wa asirna wala tu'sir alaina wa adina wa ardana ya karim. Yahya kayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullahu wala takilna ila anfusina tarfata'in. La ilaha illa ants. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يكرم إلى حبك اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا, إلينا, إلينا الكفر والفسوق والعسيان. فسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اغفر سلطانا وايانا والمسلمين اللهم اغفر سلطانا وايانا والمسلمين اللهم اغفر سلطانا وايانا والمسلمين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه اللهم احفظنا من كل مكروه اللهم احفظنا من كل مكروه اللهم احفظنا كما عفست بعبادك الصالحين وأولئك المتقين وأولئك المقربين يا مجيب السائلين اكتب اكتب على... لنا كل الخير اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير انك نعم المولى ونعم النصير وانك بالاجابه جدير يا حي قيوم برحمتك نستغيث اللهم ارحمنا وارحم ابانا وامهاتنا واهل بيتنا وارحم جميع المسلمين والمسلمات وارحم اهل القبور منا ومن المسلمين والمسلمات اللهم ارحم اهل القبور منا ومن المسلمين والمسلمات لا تدع لنا وللمسلمين ذنبا الا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة إلا قضيتها ويسرتها وباركتها لنا ولو برحمتك يا أرحم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا مولانا يا ستر يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا منكم